Witajcie, nazywam się Krzysiek Potyrała, napisałem książkę Angielski w skojarzeniach memosłówka to działa, a teraz tworzę słownik internetowy do nauki języka angielskiego przez skojarzenia. Zapraszam Was na goodmemory.pl. Goodmemory.pl, gdzie znajdziecie słownik ze skojarzeniami. W tym słowniku możecie uczyć się słówek przez skojarzenia, na przykład poprzez ilustrację. Angielskie słowo moose oznacza łoś, łosie. Słowem kluczem, którego użyjemy do nauki słowa moose, to będzie słowo, polskie słowo moose, tak jak mus jabłkowy. I widzicie łosia, który pije mus i mówi uwielbiam mus. Możecie również uczyć się za pomocą samych opisów skojarzeń. Angielskie słowo dig oznacza kopać. Słowem kluczem tutaj będzie dygotać. I on dygotał z zimna, gdy kopał w ziemi. Również możecie uczyć się poprzez skojarzenia robione za pomocą filmów, animacji. Tutaj angielskie słowo jellyfish, meduza. Słowa klucze jelly, galaretka, fish, ryba. I widzimy, jak fish płynie do galaretki jelly i za chwilę jellyfish, powstaje meduza. Oprócz tego, że możecie uczyć się słówek, możecie również dodawać swoje własne skojarzenia. Jeśli jesteście zalogowani na Facebooku, to wystarczy zalogować się właśnie za pomocą Facebooka. Klikamy kontynuuj z Facebook i możecie wtedy dodać swoje własne skojarzenia. Ja wybrałem słowo cow, czyli krowa. Tutaj należy wpisać transkrypcję fonetyczną, którą można pobrać na przykład ze słownika Macmillana. Transkrypcja fonetyczna zazwyczaj występuje pomiędzy dwoma ukośnymi nawiasami. Ja to teraz kopiuję i wkleję w odpowiednie okienko. Tłumaczenie krowa. Słowo klucz kałuża. Jeśli zrobiliście swoją własną ilustrację lub zdjęcie, możecie tutaj dobrać, klikając ilustrację, wybierz plik. Ponieważ ja nie zrobiłem swojej własnej ilustracji, postanowiłem poszukać w zasobach internetowych. Wpisałem wcześniej słowo krowa i jak widzicie jest wiele grafik, ale do słownika możemy użyć jedynie słów, które prawo do użytkowania jest oznaczone do ponownego wykorzystania z modyfikacją. Gdyż nie wszystkie ilustracje, nie wszystkie zasoby mogą być wykorzystane przez innych. Tutaj zapiszemy grafikę. Zapisaliśmy. Warto również skopiować link po to, aby pokazać, że ta nasza ilustracja będzie pochodziła z takiego właśnie źródła. Wybieramy krowę. I tutaj jest miejsce na opis. Ja wcześniej przygotowałem opis. I wklejamy opis. Możemy go powiększyć, żeby wyglądał ładniej. I wysyłamy. Wysyłacie go do mnie. Ja jestem moderatorem. Sprawdzam, czy wszystko jest w porządku, czy nie ma błędów. I wielki brat zaakceptował. I za chwilę słowo pojawia się już w zasobach. Jest kał, krowa. Możecie dać serducho tym skojarzeniem, które wam przypadną do gustu. Zapraszam do korzystania, dodawania słówek w słowniku goodmemory.pl. Jeżeli słownik zdobędzie wasze uznanie,
Powiedzcie o tym swoim znajomym na Facebooku. Dziękuję. Miłego użytkowania.